Cette émission vous est présentée par Jubilee Insurance. Sa se lopital Ditou Pa. Dan sa lopital la, ena enn ward kot ena bann dokter inpe spesial. John, misie konn tou, matant Claudette ki kontan tou zom, Troketia ki per so lonbraz, Kalim le bogos, dokter Mouzamil tou letan amierde e sef dokter, dokter Toke. Parski li toke. Azordi, ki lavantir pou deroule dan Ward 13? Bon, bann stazier, sa ye. Nou pe finalman oper enn pasian? Non, anfet, mo emoroid inn geri. Ah, felisitasion, dokter. Kouma ou fer? Ah ben, c'est très simple, hein. Un petit suppositoire Anusol tous les soirs avant d'aller dormir, avec un petit peu la crème Cheriproc tous les matins avant de travailler. Bon, ben voilà, hein, c'est tout ce que j'allais dire, je crois, hein, et bon, bonne journée. Ah oui, non, ça, j'avais oublié. Nou pou anfin oper enn pasian. Non, zot pou anfin oper enn pasian. Cette première opération, ce sera l'opération l'esthétique. Il va falloir qu'on trouve un patient qui est extra vilain. Enn pasian, koumsi dire, so figir mem to dir yak. Il nous faut trouver un patient, koumsi dire, so lekor inn bat ar kamion, to konpran? Claudette, tu vas être notre patient. Mwa? Oui. Me mo pa vilin, mwa. Kosa sa? Allez, allez, on doit préparer là. Allez, allez. Pa vilin. Bon, docteur John, comme tu peux le voir, là, il y a des points sur la visage de Claudette. Là où il y a point, on doit tirer. Me ena pwin partou. Oui, mais on va tirer partout, parce qu'on va faire ma tante ressembler à... Hein. Mo pa dakor ek sa bann zafer la, mwa. Enn sirurzi estetik, si fam la santi li bien avek sirurzi estetik, mo dakor. Me si enn fam bien dan so lavi, si li bien dan so lapo, li an bonn sante, li ena tou seki li bizin, ena lot fason pou empower li. Mwa, mo dir, mesdames, vous êtes belles. Vous êtes belles, mesdames. Aret fer zot lekor mizer. Dokter John, vini, mo explik ou enn zafer, vini. Konsantre, Dokter John. Konsantre. Nou bizin al dan blok operatwar. Non, non. Empower, empower. Allez, c'est parti, on va commencer là. Allez. Allez, attention, on est prêt ? On commence, ouais. Ben oui, on commence. Attends, j'allume les machines, hein. Voilà. Allez, c'est parti, on commence. Ah. Bah, c'est... Ah, il y a beaucoup de sang. Mais oui, c'est l'opération, qu'est-ce que tu crois ? Il y a beaucoup. Oui, il y a du sang. Du sang. Oui, oui. Dokter John! Dokter John! Ayo, ki ete sa la? Mo bizin rekol so labous sa tifi la, mo bizin fer sa tousel. Dokter, infirmie, nurse? Ayo papa, ki ete sa? Allez, on va maintenant tuer le suspense. Voilà. Waouh! Mon Dieu! Claudette inn vinn ankor pli vilin. Me non, mo la. Ah! Claudette! Voilà. Eh, regarde-moi ce travail-là. Hein? Hein? Parey sa. Parey set matant. Hein, la même chose, hein, on fait que ça. Eh ben, c'est pareil, mem zafer. Hein? Parey, hein? Allez, tu prends antibiotique les matins, Amoxil tous les matins avant d'aller travailler, d'accord? Allez, bye bye. Et toi, reposez, cool down, cool down, cool down. Erezman mo pa sirzien estetik, mwa, hein. Oh, non. Wi, bon, twa ki pe gete la, subscribe, aster la mem, like, subscribe, youtube.com/poptvmoris. Ale, ale, la mem. Oh, fatige mwa.